अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अक़ामस सलाता व आतज़ ज़काता व लम यख़शा इल्लल्लाह फ़असा उलाइका अन यकूनू मिनल मुहतदीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज एक लंबे इंतज़ार के बाद Cemaat-i Ahmadiyya Norve को Elhamdülillah, bugün uzun bir bekleyişten sonra Norveç Ahmediye Cemaati'nin bu güzel cami yapmaları kendilerine nasip olmuştur. Bu caminin yapılışı çok uzun sürmüştür. Nasıl aynı şekilde bazı engeller oluşmasından dolayı bunun genel olarak açılışı için biraz beklemeniz gerekti. Ancak bu genel bu açılış bir çeşit Allahu Teala'ya teşekkür etmenin bir yoludur, belirtisidir ve dünyaya bir gösteriyoruz bunu, Allahu Teala şükretmemizi. Yoksa bu genel açılışların bunun cemaatin tam oluşuyla, caminin tam oluşuyla hiçbir alakası yoktur. Bunun açılışının. Buraya gelmem ve cuma namazımı kıldırmam ve bu hutbeyi okumam ve yabancılara, misafirlere akşam caminin açılış törenine katılmam Allah-u Teala'nın ettiği, Ahmediye Cemaati Norveç'e ettiği bu ihsanın bir teşekkürüdür ki Allah-u Teala bunu bir cami olarak bu cemaate ihsanda bulunmuştur. Allah-u Teala demiştir ki Allah-u Teala'ya şükür edin ki ona şükür etmek neticesinde bir müminin kalbinden çıkan
Allah-u Teala için çıkan şükran neticesinde Allah-u Teala daha da bizi kendi lütuflarının varisi kılsın. Bir şükran burada namaz kılarak bu camiyi doldurmakla olacaktır. Ve bir şükran misafirler için buraya gelmesi yahut açılışı töreni vardır. Bir şükran da odur. Ancak gerçek şükran camiyi doldurmakla olur. Onun için her Ahmedi bu önemli konuyu daima gözlerinin önünde bulundurmalı ve daima bu Allah-u Teala buna bu şükranı karşılık vermekten bırakmaz. Vermeden mutlaka verir. İnsan Allah-u Teala'ya tam olarak teşekkür edemez. Bir hadiste bu gibi insanlar için cami dolduran, caminin hakkını vermek için oraya giden insanlardan şöyle bahsetmiştir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim camiye sabah ve akşam giderse Allah-u Teala onun için cennette kendi misafirperverliği için malzeme hazırlar yüce Allah. Yani Allah-u Teala için camiye gelenler için Allah-u Teala orada ziyafet hazırlanmaktadır cennette. Her gün 5 vakit bu ziyafet malzemeleri hazırlanır. Ve her kim 40, 50, 60 sene yaşarsa, namaz kılarsa belki daha uzun yaşayabilir. Böyle bir misafir için ne kadar Allah-u Teala malzemeler hazırlamış olacak. Bir insan onu hatta düşünemez bile. Dünyada bizim sevgili bir misafirimiz gelirse biz onun gelmesini haber alır almaz onun için düzenlemelere gireriz. Ve o misafirle ne kadar bizim sevgimiz varsa, alakamız varsa o derecede ona misafirperverlik yapmaya, ziyafet hazırlamaya çalışırız. Bizim elimizde kaynaklar dahi sınırlı olur. Ancak Allah-u Teala'nın kaynakları dahi sınırsızdır. Onun rahmeti dahi sınırsızdır. Onun ziyafeti dahi sınırsızdır. O nasıl ibadet eden kulu için ziyafet hazırlar? Bu insanın düşüncesi dışındadır. İnsan onu düşünemez. Kısacası böyle misafirperverlik fırsatlarını aramaya çalışmalıyız. Umarım ki burada yaşayan her Ahmedi bu caminin hakkını verecektir. Bunu düşünerek ki böyle hakkını vermesi onun Allah-u Teala ile alakasını kuvvetlendiren olsun. Bir tarafta, diğer taraftan hem yabancıların hem de kendi akraba dostlarımızın hakkını dahi verenler olalım. Bir mümin gelecek cihandaki cennet için ve oradaki misafir ziyafeti elde etmek için bu dünyayı dahi cennete çevirmeye çalışır. Ve söylediğim gibi zahiri şükran dahi olmalı ve zahiri şükran
दुनिया को भी जन्नत नसीब बनाने वाला हूँ। güzel bir toplum hazırlamak için bir çabadır. रेडियो Bu da bu dünyayı dahi cennete çevirecektir. Geçen 2 günde radyo, televizyon ve gazete सवालों के अलावा ciler benim değişiklerde benimle mülakat yaptılar değişik zamanlarda. Her biri değişik sorular dışında şuna dahi dikkat ediyordu ki caminin gayesi ne olacak ve होगा यहाँ आपके साथ जज्बात क्या हैं। तो मेरा यही जवाब था camide ne olacak, sizin hisleriniz nedir? और एक दूसरे के लिए Cevabım şuydu, बात से भरकर इस दुनिया को जन्नत में ortayı barış dolu ve sevgi dolu yaparak bu dünyayı cennete çevirmek. सूरत तालीम Bir tek Allah'a ibadet etmek. दुनिया के Ayrıca İslamiyet'in güzel talimatını kendi hayatımızda onu uygulayarak ये इसका मकसद है। बस insanlara barış vermek, dünya insanlarına barış sağlamak bunun gayesi budur. शहर में इस मुल्क में Bu caminin yapılışıyla birlikte bu caminin ortamında, bu şehirde, bu ülkede काम यहाँ के अहमदियों की पहले से sevgiyi बन गई है। daha da çoğaltmak ये मीडिया buradaki Ahmedilerin sorumluluğudur, eskisinden daha fazla. टीवी वगैरह का Bu medyanın gelmesi, benimle mülakat yapmaları, gazete ve radyo ve televizyonun olumlu bir şekilde bu caminin yapılışından bahsetmeleri, शुक्रगुजारी की तरफ sonra söylediğim gibi और इस तरफ ले जाना चाहिए। daha da şükür etmemize dikkatimizi çeker ve mutlaka olmalıdır da Yüce Allah फरमाया है कि मीडिया की भी sizin fedakarlıklarınızın mükafatını bu şekilde dahi vermiştir ki अच्छे रंग में medyanın dahi dikkati çekilmiştir. Medya dikkat etmiştir. Ve genel olarak ये दुनियावी सतह güzel bir şekilde जमात के camiden bahsedilmiştir ve cemaatten bahsedilmiştir. Hem dünyada गुजारी के मजमून की तरफ cemaatin ihlas dolu kimselerin fedakarlıklarını bahsederek और फिर onlara tekrar teşekkür konusuna döndürür. मजीद Onları çevirir. Böylece bu के şükranın hakkını vererek insan daha da ये एक ऐसा फैज का दायरा Allah-u Teala'nın mükafatlarından feyiz bulur. Sanki bu öyle bir feyiz dairesidir ki kendi dairesinin içinde kalmaz. Aksine dalgaların dairesi gibi daha da genişler. Siz bir taş atarsanız suya bir daire olur. Küçük daire, daha büyük, daha büyük daire ve ondan sonra da bu büyümeye devam eder. जब इंतहा को पहुंच Ancak खत्म नहीं हो जाता bu dairenin bu da güzelliğidir ki bu daire sona erince sona ermez, ये जिंदगी तक अगर नेकियां जारी हैं bitmez. चलता चला जाता है और जब इंसान की जिंदगी खत्म होती है तो अगले जहान में खुदा ताला İnsanın hayatında hayırlar devam ettikçe bu daire genişler ve insanın hayatı bitince gelecek cihanda Allah-u Teala onda daha da genişlik yaratmaya devam eder. बस इसको आबाद करने वालों के लिए बेइंतहा फजलों और Kısacası bu camiyi dolduranlar için और हर मस्जिद जो हम तामीर करते हैं उसका यही मकसद है bu cami onlar için आना चाहिए çok bereketler getirmiştir ve her cami yapmakla bizim gayemizde bu olur. Her cami büyük bereketlerle gelir. यहाँ के रहने वालों का काम है। Şimdi bu lütufları ve bereketleri toplamak, derlemek burada yaşayanların görevidir. फैज पाते चले जाएंगे Ne kadar çaba sarf ederek bunları toplarsanız o derecede feyiz bulursunuz. मस्जिद को आबाद करने वालों का Hem burada hem de gelecek cihanda. Kur'an-ı Kerim'de camiyi dolduranların zikri bir ayet-i kerime, demin okuduğum ayet-i kerimesinde onların zikri vardır. Onun meali şöyledir. अल्लाह पर ईमान लाए Allah'ın mescidleri
ni ancak Allah'a iman eden doldurur. Ahiret gününe de inan bunu doldurur ve zekat verir, namaz kılar ve zekat verir. Hiç kimseden korkmaz. Bunların hidayet bulmuş insanlar arasında sayılmaları umulur. Şimdi Allah'a iman ilktir. Yalnız ağzıyla söylemek yeterli değil. Aksine Yüce Allah imanın ve müminin bazı belirtilerini beyan etmiştir. Yalnız İslamiyet'e girmek onu mümine çevirmez. Müminlercesine amel yapmadıkça Arap'ın köylüleri gelince biz iman ettik dedikleri zaman Allah-u Teala der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhatap olarak kul lam tu'minu velakin kulu aslamna, demeyiniz ki siz iman ettiniz. Deyiniz ki biz zahirde İslamiyet'i kabul ettik, boyun eğdik. Ve imanın alametini şöyle beyan etti ki siz Allah'a ve onun Resulüne tam olarak tabi olun. Bugün yabancılar Müslümanlar arasında bizi hedef tutuyorlar ve diyorlar ki siz Müslüman değilsiniz. Halbuki biz öyle insanlarız ki Allah ve onun Resulüne itaat ederek zamanın imamını kabul ettik. Bu kamil itaat bizi tam Müslüman ve gerçek mümin yapar. Tabii ki diğer Müslüman fırkalar bizi Müslüman gayrimüslim saysınlar, fark etmez. Ancak Yüce Allah ve onun Resulünün gözünde biz tam müminiz. Bugün Ahmedi zulümlere maruz bırakılırlar. Ancak yine de Ahmediye cemaatini bırakmazlar. O zaman gerçek biz Müslüman biz miyiz yoksa yahut yabancılar mı? Biz kelime şehadeti getiren hiçbirisine gayrimüslim demeyiz. Yalnız şunu mutlaka deriz ki Kur'an-ı Kerim gerçek Müslüman öyle birisine demiştir ki her çeşit itaat ederek kendi imanını kuvvetlendiren olsun ve kuvvetlendirmeye devam etsin. Her gün onun için imanda ilerlemesi söz konusu olsun. Buna çaba sarf ettikçe ve hayırlarda ileri adım attıkça Allah ve onun Resulüne Lün'ün beyan ettiği yolda yürümeye devam ettikçe biz müminler ve gerçek Müslümanların zümresinde sayılırız. Onun için bir molla yahut müftünün fetvası yahut bir hükümetin kararı bizi gerçek Müslüman olması konusunda bize sertifika vermemeli. Biz ona muhtaç da değiliz. Aslında bizim imanımızın üzerinde mühür bizim Allah ve onun Resulü'nün emirlerine tabi olmakla mühür basılır. Ne kadar tabi olursa o derecede mühür basılacak. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki bir gerçek bir Müslümanın ameli onu mükafatlara varis kılacak. Yalnız bu değil ki bir yahut iki hayırlı amel işlesin. Aksine bütün hayırlı amelleri yapmasına dikkati olacak. Ancak o zaman gerçek mümin sayılacak. Onun için yalnız buna memnun olmamalıyız ki biz zamanın imamını kabul ettik. Bu yeterlidir. Şüphesiz biz diğer Müslümanlara mukabil Allah ve onun Resulünün itaatine doğru adım attık. Ancak bu hayat durmadan çaba ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek ve imanda ileri adım atmak için iddir. Ve insanın doğuş gayesini de Allah-u Teala bunu beyan etmiştir. İbadet edin ve onda ileri adım atın.
bir mümin bir yerde duramaz. वो आप सामने चंद एक Allah-u Teala müminin özelliklerini beyan etmiştir. मोमिन की सबसे बड़ी निशानी Onlardan bazılarını sizin önünüze koyacağım. Allah-u Teala der ki bir müminin en büyük alameti şudur ki eşheddu hubben lillah. ये तो एक ऐसे शख्स को En fazla Allah'ı severler. ताल्लुक नहीं है, उसे भी पता है Bu कि जिससे शदीद din ile hiçbir alakası olmayan क्या कुछ नहीं, birisi dahi bunu bilir. Her kim aşırı derecede birisini severse जब अपने onun için hangi fedakarlıkta bulunmaz. उसका अल्लाह ताला से मोहब्बत Onun için bir mümin, bir Müslüman imanının iddiasında bulunduğu zaman Allah-u Teala ile हावी होनी चाहिए। olan sevgisi bütün sevgilerden daha üstün olmalı. मसरूफियात Ondan sonra dünyanın zenginliği, dünyanın parlaklığı, dünyanın işleri, मुकाबले में evlat, हो जाते हैं। karı ve ailesi, bütün bunlar Allah-u Teala'nın sevgisi yanında bir hiç olur. Durum böyle olursa. Ve olmalıdır da. कि ऐसे शख्स की इबादत की खालिस होगी, उसकी इबादत की तरफ Bu sevgi Allah için olursa böyle bir insanın ibadeti dahi halis olacak. Onun ibadetine dahi özel bir dikkati olacak. तो इंशाल्लाह फिर Ve ibadete doğru dikkati çekilirse inşallah और आइंदा बनने वाली o zaman sizin bu caminiz, bu namaz merkez ya diğer namaz merkezleri ve gelecekte yapılacak olan camiler dahi dolu olacak ve gerçekten doldurulacak. Bizim kalbimizde yüce Allah ile sevgimiz varsa बहुत से लोग दुआ bizim çocuklarımız dahi ondan etkilenecek. Birçok insan dua için yazarlar çocukları için. औलादों में जा रहा Biz örnek olmalıyız. नस्लन बाद नस्लें Ve neticede मोहब्बत का इजहार bu etki evlatlarda olursa nesilden nesile Allah-u Teala'ya karşı olan sevgi ve camileri doldurmak bu iş devam edecek. Ve bu bizim için farzdır. मोहब्बत खुदा ताला से जहाँ हम अपने अंदर पैदा करें, उसके लिए कोशिश करें, वहाँ अपनी औलादों Allah'a karşı bu sevgiyi kendi kalbimizde yaratalım. लगाने की कोशिश करें। जब ये होगा Ayrıca çocuklarımıza dahi bunu tattıralım. Nesillerimize dahi bu sevgiyi tattıralım. अल्लाह ताला के फजल Bu olursa o zaman Allah-u Teala'nın lütfuyla muhaliflerin çabaları जब बंदा Allah-u Teala'nın lütfuyla ölecek, bitecek. तो उससे मोहब्बत करता है। Çünkü kul Allah'ı Rabbini sevdiği zaman Rabbi de ondan daha fazla kendisini sever. Ve kendi kuluna sahip çıkar. नुकसान नहीं पहुंचा सकता। Kimin sahibi Allah olursa चंद अवबाश ona bu gelip geçici muhalifetler zarar veremez. आने पर छोटे बच्चे जो पत्थर मारकर Bir पीछे तोड़ जाते kaç çapulcu takımı हैं या गन फेंक जाते yahut birkaç küçük çocuk हैं, खा कर taş atarak caminin camlarını kırarlar yahut pislik atarlar. Bunlar yorulup oturacaklar yahut sizin Allah ile karşı olan sevginizi görerek onlardan kalbi temiz olanlar mutlaka size katılacaklardır inşallah Teala. बनाना आपके काम की इंतजार नहीं है। Onun için söylediğim gibi bu cami yapmak देखने sizin işinizin sonu değildir. जायजे लेते रहने की जरूरत है। Bundan sonra daha da अपने खुदा से अपनी मोहब्बत के मयार देखने की जरूरत है। माहौल में खुदा durumlarınızı düzeltmelisiniz. Allah-u Teala ile olan sevginizi yoklamalısınız. Ortamda Allah-u Teala'ya karşı olan sevgi şu bakımdan gereklidir ki insanlar bilsinler ki Allah-u Teala'nın sevgisi uğruna fedakarlık yapanlar asla başarısız kalmazlar. ये नारे लगाना अल्लाह वालों की तरक्की
bu küçük taşlama yahut pislik atmak yahut naralar atmak मस्जिदें आबाद करने वालों की Allah'lık insanların ilerlemesini asla engelleyemez. Engellememiştir de. Bunun için cami dolduranların ilk alameti budur ki Rablerini severler ve kendi imanlarında ve yakinlerinde daha da ileri adım atarlar. अल्लाह और रसूल की तरफ बुलाया जाता Sonra Allah-u Teala der ki müminin alameti budur. Ayrıca onlar Allah'a ve Resul'e çağırdıkları zaman cevapları semena ve atana olur. अल्लाह ताला Duyduk ve iman ettik. समेना व अताना का जवाब देने वालों को के बारे में फरमाता है कि उलाइका हुमुल मुफलिहून, ये लोग कामयाब होने वाले Allah-u Teala onlar için böyle der ki ulaika humul muflihun. Bunlar başarıya ulaşanlardır. इताअत करने का Başarı neticedir. मात दिए जाएं। Duyar duymaz itaat etmenin. करना Allah-u Teala'nın ve Resulünün adına ileri sürülen emirlere tabi olmak ve bu duymak ve itaat etmek फरमाता है मुस्लिम bütün emirler içindir. Allah-u Teala yapmalarını yahut ondan uzak durmalarını emir buyurmuştur Kur'an-ı Kerim'de. Mesela Kur'an-ı Kerim der ki kendi emanetlerinizin hakkını verin. आपकी जिम्मेदारी है। एक जिम्मेदारी जिसने पड़ती है इंसान को, Sizin emanetleriniz sizin sorumluluklarınızdır. Bir insan bir sorumluluk जो आपको स्पुर्द किए गए हैं, bir sorumluluğu nasıl yerine getirirse emanet dahi aynı şekildedir. Onlar size emanet edilmiştir. आपको हुक्म है, ओहदेदार हैं तो उनका जमात को वक्त देना, Onu yapmalarınız size emir verilmiştir. दादे पूरे करते हुए Sorumlular vardır, görevliler. Onların cemaat için zamanlarını vermeleri ve adaletin şartlarını yetirini getirerek görevlerini yapmaları, ये बातें cemaat üyelerinin haklarını vermeye çalışmaları bunlardır. लेवल पर अपने काम करवाने, Bir görevli maddi bir dünyadaki bir görevli değil ki gücü vasıtasıyla işini yaptıracak. Hayır, o bir hizmetçidir. Hadiste de geçer. Kavmin lideri kavmin hizmetçisi olur. मानत आपके Bu hizmet hissini çoğaltmalıyız. Ancak o zaman size eda edilen emanetin hakkını verirsiniz. फलां फलां होता है Vermelisiniz. Verebilirsiniz. Bazı kimseler bana gelip derler ki कि फलां खिदमत मेरे स्पुर्द, benim elimde şu görevler vardır. Ben onlara derim ki ओहदेदार कहे deyiniz ki filan hizmet bana havale edilmiştir. और ये अल्लाह ताला का ऐसा Diğerler görev desinler ama siz hizmet deyin. क्योंकि ओहदा कहने से Allah-u Teala size lütfetmiştir ki size hizmet etmeyi nasip etmiştir. एक बड़ेपन का एहसास ज्यादा हो जाता Hizmet etmekle insanın düşüncesi dahi değişir. है, अफसराना शान पैदा होने की, Bir büyüklük söz konusu olur. Büyüklük şöyle ki ओहदेदार जमाती ओहदेदार एक खादिम होता है। orada büyük memurlar gibi bir kibir söz konusu olur. Halbuki cemaatin görevlisi bir hizmetçidir. रहे होंगे तभी वो खिलाफत के खलीफा वक्त के Ve görevliler emanetin haklarını verirlerse इज्जत और एहतराम ancak o zaman hilafetin अफराद जमात yardımcı, halifenin yardımcıları olacaktır. Görevlilere saygı göstermek cemaat üyelerine farzdır. Ancak yalnız şu bakımdan yaparlar ki Ahmedi hilafetine bağlıdırlar onlar. Cemaatin üyeleri. हुक्म की नाफरमानी करके वो खलीफा वक्त को नाराज नहीं करना चाहते, बस हर Ve hiçbir görevliyenin emrini inkar ederek halifeyi gücendirmek istemediler. Onun için her düzeydeki görevlilerin görevidir ki kendi görevlerini tam olarak yerine getirsinler. Hakkını vererek. Her görevlinin oturup kalkmaları, ibadetleri diğerlerden muhtelif olmalı, değişik olmalı. Arada bir fark olmalı. Lacnahın görevlileridir. उसका ख्याल रखना होगा। Onların वो
वरना वो अपनी Kur'an-ı Kerim'in emri vardır. Tesettür. Onu riayet etmelidirler. Yoksa onlar emanetin hakkını vermezler. Vermemektedirler. नॉर्वे के बारे में Diğer आयात buyruklar var. आती रहती हैं. Fakat kadınlara tesettür emri dahi verilmiştir. Norveç'in tesettür konusunda bana şikayet arada bir gelir. 3. halife Rahimahullah dahi समझाते रहे. çok büyük bir uyarıda bulunmuştu. 4. halife Rahimahullah dahi size yol gösterdi. के मयार नहीं है. Yalnız eğer siz dahi görevliler eğer hala tesettür etmiyorlarsa घरों में kadın erkek arasında आना जाना है और मजलिस birbirleriyle buluşuyorlarsa जबकि कोई रिश्तेदारी वगैरह भी नहीं. ve tesettür etmeden birbirlerinizin evine uğruyorsanız वहाँ मेरा halbuki akrabalık dahi söz konusu değil ise चाचा ये मामू कह दिया मैंने. filan benim kardeşimdir, filan benim हिजाब की जरूरत नहीं. ben ona amca diyorum ya dayı diyorum. Onun için ona karşı tesettür etmemem gerekir. और एक मोमिना को Yahut öyle kendi uydurdukları akrabalıkları uyduruyorsanız Allah-u Teala onu kabul etmez. Kur'an-ı Kerim onu reddeder. Allah-u Teala der ki üzerinizde tesettür farzdır. सतह पर ओहदेदार Hayayı göstermek sizin şanınızdır. El-Lecnah'ın her düzeyinde ओहदेदार अपने पर onların görevleri और अपने şehir olsun, halka olsun, şehir olsun, ülke olsun. तालीम के Eğer görevliler kendi tesettürlerini düzgün bir şekilde yaparlarsa नमूना बन जाएगा ve kendi alışkanlıklarını İslamiyet'e göre yaparlarsa और अपने माहौल के लिए güzel bir örnek olacaklar diğer insanlar için. Kendi çocukları için ve kendi ortamları için dahi bir örnek olacaklar. Bir lacnanın görevlinin emanet hakkı yalnız मुझे बाज के पर्दे o zaman eda edilecek ne zaman ki o tesettürün hakkını da verirse. Bazı tesettürlerin durumunu mülakat yaptıkları zaman ben görüyorum. Onların nikablarını görerek ben diyorum ki uzun zaman sonra bu nikab takmıştır ve onu takmakla takamıyor da doğru dürüst bir şekilde. Onun için hem görevliler hem de genel Ahmedi kadınlar emanetlerin hakkını vermelidirler. पर्दे की अब जरूरत नहीं है. हिजाब की अब जरूरत नहीं है. Bugünlerde modern düşünceye sahip olanlar derler ki artık tesettüre gerek yok, hicaba gerek yoktur. Ve bu eski bir emirdir. Fakat ben açık söyleyeyim ki Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'in hiçbir emri eski değildir. Belli bir zaman ve belli insanlar için dahi değildi. मर्द और औरतें Hilafete bağlılık, जारी रहने का कुरान के erkek ve kadınlar sevgili bir şekilde yaparlar. माले सालिया से इसको मशरूत भी किया. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de hilafetin devam edeceğini beyan etmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Fakat ameli salih ile bunu şartlandırmıştır. İbadet ve ameli salih. नूर में वहाँ आयत है ये उससे 2 आयत पहले ये बयान फरमाया है Nur suresinde bir ayet vardır. Ondan 2 ayet önce ये कर देंगे और वो कर देंगे. Allah-u Teala beyan etmiştir ki iddia etmeyiniz ki biz bunu yapacağız ve bunu yapacağız. Şunu yapacağız ve bunu yapacağız. Aksine buyurdu ki taatun marufa, हर उस मामले में इताअत maruf bir şekilde itaat edin. Öyle itaat edin ki genel olarak herkesin bildiği itaat. में कही जाए. Kur'an ve Resul'ün emrine göre itaat edin. कुरान और रसूल का Size emir verilirse yerine getirin ve itaat edin. इस बारे में मैं बहुत मरतबा Kur'an-ı Kerim'in ve Resul'ün emri ileri sürüldüğü zaman hemen boyun eğin. साथ औरतें अपने Bu konuda birçok defa ben daha önce de söylemiş bulunuyorum. की कोशिश करें. वो खास हुक्म Kadınlar erkeklerle birlikte ibadetlerini ilerlettikleri zaman या ये भी वादे कर दूं aynı şekilde kadınlara verilen emirleri de bağlı kalsınlar. हुक्म वो औरत को है लेकिन अपनी Bunu da izah edeyim ki tesettür konusunda गलती से बचने का हुक्म kadına emir verilmiştir bu. बल्कि Fakat निजी रखने का हुक्म
erkeklere dahi emir verilmiştir. Hem erkek hem kadın her ikisi gözlerini alçak tutsunlar. Bakışlarını hatta erkeklere önce emir verilmiştir. Kadınlara daha sonra verilmiştir. Sonra emanetlerde oy hakkını doğru bir şekilde eda etmek dahi onun kapsamındadır. Sonra biyet hakkını vermek dahi bunun kapsamındadır. Bunu dahi bilmeniz gerekir. Yüce Allah açık bir şekilde söylemiştir. Her kime hangi emanet verilirse sorulacak. Sonra Allah-u Teala hayırlı işlerde kibirden korunmak ve aciz olmak dahi emretmiştir. Bizim birçok kavgalarımız kibirden dolayı ortaya çıkar. Eğer insan kendi haysiyetini düşünerek daima kibar olacak ve insan kendisi onu muhasebe edebilir. Diğer birisi yaparsa insan öfkelenir ama kendisi yaparsa bu en güzel yol budur. Muhasebe yapmanın. Muhasebe edin ve Kur'an-ı Kerim'in emirlerini gözlerinizin önünde bulundurarak bunu hesap edin. Eğer Allah korkusu varsa ve mutlaka her Ahmedi'nin kalbinde Allah korkusu vardır. Yalnız onun dikkatini çekmemiz lazım. O zaman bu muhasebeler kolay bir şekilde yapılabilir. Kur'an-ı Kerim'i okuyarak dikkat etmeyi adet edinin. Ben küçük bir şekilde bütün işlerini size söyleyemem detaylı olarak. Her biriniz söylediğim gibi kendinizi muhasebe etmelisiniz. Bu da her evde Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman bu olacak. Onu dikkat etmeye çalıştığınız zaman olacak ve ona göre amel etmeye çalıştığınız zaman bu olabilir. Çocukları dahi gözetleyin. Onlar namaz kılıyorlar mı? Kur'an okuyorlar mı? Her imanda bulunan Ahmedi iman iddiasında bulunan Ahmedi'nin bilmesi lazım. İmanın iddiası ahiret gününe iman ettiğiniz zaman tamamlanacak. Kesin bilesiniz ki ölümden sonra da bir hayat vardır. Orada bu dünyada yapılan bütün amellerin hesabını vereceğiz. Orada son karar verilecek. Orada mükafat ve ceza karar verilecek. Onun için Allah-u Teala camiyi dolduranların bir alametini de bu beyan etmiştir. Onlar ahirete dahi iman ederler. Ölümden sonraki hayat ve oradaki muhasebe iyi dahi onlar hak kabul ederler ve hak kabul ettikleri zaman camide ibadet ettikleri zaman Allah-u Teala'nın diğer buyruklarını da yerine getirirler. Ki Allah-u Teala'nın lütuflarına nail olsunlar ve onun mükafatlarına nail olsunlar. Sonra Allah-u Teala dedi ki iman kamil olursa kıyamet gününde sorular sorulacak. Ona da inandığı zaman kul tam olarak Allah-u Teala'nın önüne eğilecek. Tam dikkat ederek Allah-u Teala'nın ibadetini yerine getirecek. Ve hadiste geçmiştir. En güzel ibadet namazdır. Müminlerin cemaati namaz için toplandığı zaman Allah-u Teala'nın vahdaniyeti söz konusu olur o zaman. Ayrıca birbirinize karşı sevgi ve cemaate bağlılık dahi söz konusu olur. Sonra bütün hayırlı işler yapmaya dikkatimizi çekilir ki o bütün Allah-u Teala'nın hakkıyla alakalıdır yahut mahluk hakkıyla alakalıdır. Allah-u Teala'nın mesajını yaymak ve kulların hakkını vermek için kaynaklar gerekli olur.
Onun için camiyi dolduranların कि amellerinde bu önemli işlehi beyan edilmiştir ki अपने माल को onlar zekat verirler. Mal fedakarlığında bulunurlar. के हक की अदायगी Kendi mallarını kendilerini ne sınırlı tutmadılar. का लफ्ज़ इस्तेमाल Aksine din ve kul hakkı için dahi mallarını harcarlar. Burada zekat kelimesi kullanılmıştır ve diğer birçok yerde कुरान करीम namazın eda edişiyle birlikte genel olarak mal fedakarlığından bahsedilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. बात करने वाले वो लोग हैं जिनका उठना बैठना सोना जागना Ki kulların hakkı verilsin. Onun için cami dolduranlar öyle insanlardır ki oturup kalkmaları, uyup uyanmaları Allah için olur. Onların kalbinde Allah korkusu olur. और फिर ये खौफ और खशियत O Allah-u Teala'ya karşı olan sevgilerinden dolayı bu korku onları ऐसे ही लोग हैं जो हिदायत पर हैं daha da hayıra götürmekte olur. अल्लाह ताला हिदायत के हफ्तों में Böyle insanlardır ki onlar hidayet üzerindedirler. Hidayet bulmuşlardır ve Allah-u Teala onları hidayet bulmuş insanlar arasında sayar. Allah-u Teala'nın lütfuyla nur ve cemaati büyük fedakarlıkta bulunmuştur. Ve Nasır Camisi için इब्तदाई मरकज ने दिया था बाकी 104 milyon kron para sarf etmiştir. Merkez tabi bir kısmını vermişti başlangıçta. Diğer bütün masraflarını bu cemaat üstlenmiştir. वो कि इसमें बड़ा लंबा अरसा लग गया जैसे कि मैंने शुरू जमात को 2005 में से तोजह भी लाई है उससे तोजह भी कम थी तो Ben cemaatin dikkatini çektim 2005 senesinde. मकान बेचकर इसकी Daha önce fazla dikkat etmiyorlardı. Ondan sonra dikkat etmeye başladılar. किसी ने कार बेचकर रकम वस्तु को अदा की Birisi evini satarak किसी ने जायद काम parayı verdi. Bana da yazdı. अल्लाह ताला के घर तक Birisi fazla iş yaptı. Allah-u Teala'nın evi yapılsın ve en fazla çanda verebileyim. Kadınlar fedakarlıkta bulundular. Allah-u Teala'nın lütfuyla. अल्लाह ताला तमाम Öyleler dahi vardır ki işleri yoktu ama yine de verdikleri sözü yerine getirdiler. Allah-u Teala bütün fedakarlık yapanların mallarına bereket versin. Onların işleri मैं उम्मीद करता हूँ bugünlerde işler durgundur. Allah-u Teala onların işlerine bereket versin. हुई होंगी Umarım कि हमने मस्जिद को आबाद कर bütün bu fedakarlıklar और आबाद उस तरीके bu düşünceyle olacaktır ki biz camiyi doldurmalıyız ईमान में ve कोशिश करते हुए Allah-u Teala'nın buyurduğu bir şekilde doldurmalıyız. का खौफ Kendi imanlarımızda kamil olmaya çalışarak कुल इबाद की अदायगी की kendi aramızda Allah korkusu ve सालिया korkusunu yaratarak kul hakkını vermek düşüncesiyle ameli salihin en güzel bir şekilde yaparak kendi çocuklarımızda dahi में Allah ve caminin sevgisini yaratmaya çalışarak हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक sonra bu zamanda Allah-u Teala bize bir lütufta bulunarak Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığını göndermiştir. Onun elini kuvvetlendirerek onun misyonunu हक अदा करने की कोशिश daha da ilerletmek için çaba sarf ederek तवज्जो देती बस जैसा yahut mesajı vermenin hakkını vererek davet ilallah'a dikkat ederek ये मस्जिद yapmalıyız. मस्जिद बनाकर Onun için bize söylediğim gibi bu cami bize büyük bir sorumluluk taşıtmaktadır. Cami yaparak अदा न कर सके biz sorumluluklarımızı genişlettik. महरूम हो सकते Eğer bu sorumlulukları yerine getiremezsek Allah-u Teala'nın sevgisinden mahrum kalabileceğiz. खुशी है Allah-u Teala पहली अहमदिया मस्जिद bunu वहाँ फिक्र का मुकाम भी है yapmasın. Biz mutluyuz ki Norveç'te ilk Ahmediye Camisi yapılmıştır. Aynı şekilde burada bir फ़राइज़ अदा करने वाला हो अपनी düşün जिम्मेदारियां
bir sorumluluk dahi vardır. Her Ahmedi sorumluluklarını yerine getirenler olsun, kendi görevlerini yerine getirenler olsun, büyük para vererek bu camiyi hazırlanmıştır. Onu güzelleştirmişlerdir. Milyonlarca, yüz binlerce kroner harcayarak halı getirdiler yahut furniture getirmişlerdir. Bir defa fedakarlık yaparak memnun kalmasınlar. Güzel bir koltuk takımı getirmekle memnun kalmasınlar. Bunun asıl güzelliklerini korusunlar. O da 5 vakit namaz ile olur. Bir seferinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde caminin yapılışından bahsedildi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki caminin güzelliği bina ile değil, İhlas ile namaz kılan, ibadet edenlerle birliktedir. Yoksa o devirde bütün camiler viran idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in camisi küçüktü. Hurma ağaçlarıyla hazırlanmıştı ve yağmur yağdığı zaman su içine sızardı. Caminin güzelliği namaz kılanlarla olur. Resulullah zamanında insanlar bir cami hazırladılar. Allah-u Teala onun yıkılmasını emretti. O da Mescid-i Zirar idi. Ve böyle yerle bir edildi. Camiler için emredilmiştir ki takva için hazırlansın. Onun için takvadır ki kalbimizde onu yaratmalıyız. Ve sık sık Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ondan bahsetmiştir. Bir yerde diyor ki Kur'an-ı Kerim takvayı emreder. Ve bunun gerçek gayesi de budur. Eğer insan takvayı benimsemezse onun namazları dahi faydasız ve cehennemin anahtarı olabilir. Eğer takva yoksa namazlarında faydası yok. Hatta aksine namazlar onu cehenneme götürebilecek. Sonra der ki takvanın bütün kök takva ve temizliktir. İman bundan başlar ve bunda sulanır. İman takva ile elde edilir ve takva ile çoğalır. Yani nasıl insan fidanı sularsa aynı şekilde takva ile imanın fidanı büyür, sulanır. Ve Allah-u Teala bu cemaati takva için oluşturmuştur. Bize büyük bir sorumluluk taşıtmıştır. Çünkü takvanın sahası açıktır. Her kim takvayı benimserse o bizimle birliktedir. Onun için daima bunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki biz beyit sözüne bağlı kalarak öyle namaz kılmalıyız ki takvadan yana olsun. Bugün Ahmedidir ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birleşerek bu irfana sahip olur. Onun için eğer biz biyet iddiasında bulunduysak ve takvanın boş sahasını doldurmaya çalışmazsak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katılmak gayesini yerine getirmeyeceğiz. Bu cemaati Allah-u Teala takva için oluşturmuştur. Her Ahmedi bunu anlasın. Bu ülkelerde bunlar şirkin merkezleridir. Eğer takvadan bağlı kalarak sorumluluklarımızı yerine getirmezsek, biyet hakkımızı tanımazsak Allah-u Teala'nın gözünde biz sorulacağız. Allah-u Teala bize merhamet eylesin ve öyle kulları arasında Allah-u Teala'nın kendi sevgili kulları arasında bizi de katsın. Nasır Camisi'nin
si hakkında bazı gerçekleri beyan edeceğim. Bütün bunun sahası 9000 küsür metrekaredir ve cami 7000 küsür metrekaredir yapılmış olan binanın. Erkeklerde 850 metrekaredir ve 1400 kişi namaz kılabilir. Galeride 290 metrekare ve kadınlarda 850 kişi namaz kılabilir. Ortada bir salon vardır. İlk olarak orada vardır. Uzun zaman o boş kaldı. Orada dahi 850 kişi namaz kılabilir. Aynı şekilde bir apartman vardır. Misyon merkezi murabbinin evi. O tam bir evdir. 3 odalı yatak odası vardır. Betül Nasır Camisi'nin diğer bazı bilgileri, buluşları şöyledir. 2250 kişi namaz eda edebilir. Tam olarak aynı şekilde altta salon vardır. Teras olarak kullanılır. Eğer orada da mevsim varsa namazlar orada da 800 yahut 1000 kişi orada da namaz kılabilir. Caminin minare 21 metre yüksektir. Kümbet 500 metre. Bir kütüphane vardır, bürolar vardır. Hem yan kuruluşların hem de cemaatin, aynı şekilde lacnahın kısmında kendi kütüphaneleri vardır ve büroları dahi vardır aşağıda. Bir mutfak vardır büyük. Maşallah çok geniştir. Aynı şekilde caminin izni verilmiyordu uzun zaman. Belediye ile mesele vardı. Orada bir tarafta bir yol yapmak muamelesi söz konusuydu. Cemaat insanların kolaylığı için o binayı da yaptı ve orada kaldırım dahi hazırladı. Söylediğim gibi 104 milyon kron masraf oldu. Bu yol bizim Oslo'ya giden ana yolun üzerindedir ve köye giderken oradan görebilirsiniz, güzel bir manzarası var. A6 ana yol üzerindedir. 80 bin araba her gün bu yoldan geçer. Otobüs servisi dahi vardır. Yani merkezi bir yerdir. Allah-u Teala bu cemaate lütfetmiştir. Allah-u Teala bunu biz tam olarak dolduralım ki onun yapılında genel olarak Ahmediler bunu gösterdiler. Aynı şekilde bunu doldursunlar şimdi. Dua edelim. Şimdi bu cami bu bölgedeki insanların kalbini açmanın bir vesilesi olsun. Yerel insanlar mutludurlar. Ancak bu bölgede yaşayan Müslümanlar daha önce söylediğim gibi mollaların yanlış ve zalimane suçlamaları neticesinde muhalefete daha da ilerlemişlerdir. Onun için söylediğim gibi caminin yapılışı esnasında bunu bozmaya çalıştılar. Ancak biz sabır ve dua eden insanlarız. Ve dua etmeye devam edeceğiz. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat olunanlar için şu dua edeceğiz ki Allah-u Teala onlara sırat-ı müstakim doğru yola getirsin. Onlara yol göstersin. Gayrimüslimlere gelince onlar mutludurlar. Ancak biz onlar
gerçek İslamiyet'i kabul ettikleri zaman, kalpleri açıldığı zaman biz mutlu olacağız. Ancak bunun için bu mesajı iletmek için tam çaba sarf etmeliyiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam demiştir, birisi Ahmedi Müslümanı bilmezlerse orada cami yapın, kendiliğinden tanınacaksınız. Ve bu caminin yapılışı ile cemaat tanınmaya başlamıştır bu bölgede. Bunlara söylemeliyiz ki camiler öyle yerlerdir ki orada Allah-u Teala'nın tek Allah'ın ibadeti yapılır. Ve Allah-u Teala'nın gerçek ibadet, Allah'a ibadet edenler mahlukatın kötülüğünü asla isteyemezler. Bu cami dahi daima sevgi dağıtacak. Dua edelim bu caminin yapılışı kendi yapılışını, gayesini tamamlayarak maneviyatta da takvada da ilerleyelim. Kalbimizde Allah-u Teala'nın sevgisini yaratarak kalp tesellisini yaratan olalım ve her birimiz sevgi ve kardeşliğin bir örneği olmalı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde diyor ki siz ne kadar birbirinizi severseniz o derecede Allah-u Teala da sizi sevecek. Dua ederim. Allah, biz kendimizi sevelim, birbirimizi ilerleyelim. Çünkü birbirimizi sevmek konusunda güzel bir merhale ulaşmadıkça diğer insanlara da sevgi mesajını tam olarak veremeyiz. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Bundan sonra ben üzücü bir haber vardır. Cuma namazından sonra gayip cenazesi vardır. Safir Ahmed Butt, Hamid Ahmed Butt, Karachi'nin cenazesidir. Sindh'de yaşıyordu. 1972 senesinde doğdu. Orada liseyi bitirdi. Babası Hafız Abdülvahid ikinci halifenin korumaları arasındaydı. Vakfetmişti hayatını. Hafız Abdülvahid'in torunuydu Safir Butt ve onun babası vakıf idi. Hamid Ahmed Butt Talimul İslam ilkokulunda hocaydı. 25 Eylül'de bilinmeyen insanlar Safir Ahmed Butt'ı üzerinde ateş açtılar ve onun neticesinde şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Polis memuruydu. Başkomiser yardımcısı, başkomiser idi ve cesaretli birisiydi. Bir telefon geldi ve motosikletiyle gitti ve oraya gider gitmez yolda ateş açıldı ve şehit düştü. Uzun zamandan beri özel görev veriliyordu. Teröristler ve narkotik için görev yapardı. Onlar aleyhinde büyük başarıları elde etmişti. Onun için zahirde sebep budur ki şehit edildi. Allah-u Teala kendi derecelerini yüceltsin. Amin. Ahmedi oluşu neticesinde hem din neticesinde Pakistan'da şehit düşerler. Bir genel yasasızlık vardır. Orada da Ahmedilerin hayatları tehlikededir. Sonra Ahmediler görevlerde vardır. Ülkenin hayrı için çalışırlar. Ülke için dahi onlar canlarına verirler. Fakat buna rağmen yine de diyorlar ki bunlar ülkeye vefalı değil diyorlar. Her nerede özel bir insan gerekirse cesaretli birisi ve adaletli birisi orada Ahmedi görevlendirilir. Ve bunlar fedakarlık yapıldıktan sonra zahirde bu polis bunlara onur verdi. Kendi geleneklerine göre
onun cenazesini kıldırdı. Musi idi, Rabbat'a defnedildi. ये इल्ज़ाम देते हैं Ancak Mollalar ve sözde bu Mollalar derler ki Ahmediler ülkeye vefalı değil. Halbuki gerçek vefalı Ahmedilerdir. Biz görevimizi yerine getirmeye devam edeceğiz. Allah-u Teala onlara da akıl versin. Allah-u Teala merhumun derecelerini yüceltsin. Onun çocukları vardır. Allah-u Teala onlara da sabır ve hafsala versin. Karısına ve çocuklarına. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.